Бӕрӕг хорз адӕм. Абон та ис уемӕ эфиры адӕмы ныхас. Дарддӕр кӕнӕм нӕ алӕвӕрдтӕ Ирыстонӕй ӕмӕ стӕм диссаджы бынаты. Диссаджы студийы кӕсыранӕй кӕсӕн рӕзынч диссаджы зарджытӕ ирон ӕвзагыл. Джыккайты Ӕхсары нӕ маэстройы студийы стӕм ӕмӕ нӕм уазӕгуаты ис нӕ уарзондӕр зарӕггӕнджытӕй иу, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист, Хуссар Ирыстоны аивӕдты сгуыхт кусӕг Харебаты Вадим. Ӕгас нӕм суды зӕгъон, ӕгас нӕм сӕвӕм мах. Хорзӕй дӕ ййафӕм. Бузныг, бузныг, уӕ бирӕт. Гоитмӕ фембӕлдыстӕм, ӕз дӕр рогӕй кӕсын мӕ куыстмӕ, мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕм. Абоны фембӕлд дӕр уӕчӕн уӕ зӕрдӕйы удимӕ, мӕ зӕрдӕйы дӕр удимӕ нӕ. Шоубойы кодтомӕ. Ныр дӕ зонӕм, мӕ куыд профессионал ысӕг, кӕйдӕр загъдау, реклама кӕнын дӕ нӕ хъӕуы. Фӕлӕ кӕддӕр гыццыл горӕт Чъребайы Харебаты Владимиры хӕдзары райгуырдис Харебаты Вадим. Хӕусы рӕстӕгӕй ма разур, куыд ис музыканттӕ дӕ чысылӕй куыд уыдтӕ, цы фӕндтӕ дӕм уыдис? Ирон адӕймаг куы райгуыры, гыццылӕй уӕд джи Хуыцау цыдӕр нуар бавӕрын байдайы. Куы нӕ джи уа уыцы нуар мидӕгӕй, уӕд ин мӕ куы фӕндыдаид спортсмен рауадаин, уӕддӕр нӕ рауадаин тыхӕй уыцы сгуыхтдзинад нӕ уыдаид. Фӕлӕ стӕй, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мадмӕ, мӕ фыдӕн сӕ уарзондзинад ӕмӕ сӕ хъуыдыйы уыдис, ӕмӕ ахӕм адӕймаг суӕва мӕ уа пайда Ирыстонӕн. Мӕ хӕдзар уыди алыхатт дӕр, кӕм зыдтой хорздзинадыл, Ирыстоныл, аивадыл. Мӕ мӕн просто фыццаг бузныг фӕнды зӕгъын мӕ ныййарджытӕн, уый тыххӕй мӕ мах хӕдзарӕй рацыди ӕртӕ адӕймаги, кӕдон аивадӕн радтой сӕ цард. Афтӕ рауад. Ӕмӕ сӕ раппӕл? Ну, ппӕлгӕ сӕ ӕз нӕ кӕнджынӕн, уыдонӕй раппӕлджысты, аивадмӕ чи кӕсы мӕ мӕ хистӕр ӕфсымӕр у Харебаты Валан. Рагӕй сӕры уже ӕмзӕрджы край, фӕлӕ йӕ аивад мӕ йӕ цард райдыдта Чъребайы, Цхинвалы. Мӕ мӕныл цыди фондз или цыппар азы. Мӕ паркы уыди, значит, Цхинвалы паркы, стыр паркы уыди гыццыл зал. Мӕ хъуыды кӕнын, ме фсымӕр рацыди, мӕ зарди французский зарджытӕ, Ив Монтаны зарджытӕ. Блин, хӕудонтӕ бахъуыды кодтон. Ну, тынг чысыл уыдтӕн, фӕлӕ йӕ бахъуыды кодтон. Контрабас, аккордеон мӕ гитара. Мӕ кафыди, мӕ зарди. Мӕ уӕды рӕстӕджы практически Цхинвалы нӕ уыди нӕдӕр эстрадный оркестр. Ну, духовой оркестр паркы загъта, хӕуин зырдтой. Все. Хӕуи уыди мӕ фыццаг впечатление. Фӕлӕ йӕ чи ӕнӕ нормально нӕ бамбӕрстон мӕ. Уже рӕзын куы байдтон дарддӕр, уӕд хӕдзары мидӕг нывгӕнӕг у мӕ заргӕ дӕр кодта мӕ паст. Нывтӕ, натюрморттӕ, Фӕйнӕрдыги Фӕйнӕрдыги, афтӕ краскӕтӕ, холстытӕ, йӕ аивад. Ӕз рӕстӕмӕ йӕ аивадмӕ кастӕн. Стӕй уый садмӕ ссыди. Мӕ уӕдмӕ байрӕзти мӕ астӕуккаг хистӕр ӕфсымӕр Харебаты Тимур. Уымӕй дӕр райстам интервью. Мӕ уый та райдыдта зарын Айзӕлд ахӕм ансамбль уыди нӕ институты. Мӕ уӕды рӕстӕгмӕ уыди просто супер. Шведский состав, саксофон, труба, ну, тынг уыдысты. Мӕ Тбилисы дӕр конкурстӕ уыди, Малди Гласа хуынди, по-моему, Илья Лемишин талантимӕ. Мӕ Тимур зарыди йӕхи зарӕг. Мӕ мах, ӕз, Сар, Гога, мӕ мӕ ботыстӕм. Пъолыл мӕ телевизормӕ кастыстӕм. Куыд уыджен, рамбулджен, нӕ рамбулджен. Практически рамбылдтой, фӕлӕ ӕддӕр Уӕды рӕстӕджы размӕ кӕй уагътой, уымӕй дӕр. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ дарддӕр дӕ фӕндаг райдыдта куыд музыкант, ӕвӕццӕгӕн ахуыр дӕр дӕхӕдӕг сдӕ, нӕ? Гитарӕйыл. Ну, нӕ, Тимур мӕ фенын кодта ӕртӕ аккорд. Стӕй мӕ мӕ мад тыххӕй лӕзӕгӕй скъӕрдтон музыкальный скъоламӕ. Нӕ нӕ куымдтон. Ну, зӕнӕди ӕддӕр ын лӕппутӕ дӕ хъазынчмӕ ды та бад мӕ ганмӕ тӕсӕг. Стӕй афтӕ зӕгъӕм, Цхинвалы бынтон лӕппуты астӕу кӕд фӕнды дӕр, абоны онг дӕр. Сӕй ма, сӕ музыка, чом футболы ахъазӕм, иннӕ кӕнӕм. Бӕргӕнӕн нӕ уыди мӕ мадӕн, конечно, уӕдӕй не мбӕрстон, фӕлӕ Ирӕн бузныг зӕгъыны тыххӕй мӕ цӕмӕй адӕймаг йӕ зӕрдӕйы ӕнкъарӕнтӕ равдиса ӕмӕ исты зӕгъай адӕмӕн, цы йӕ фӕнды зӕгъын, цӕуыл хъуыды кӕны, цӕуыл у йӕ мидис, йӕ рыст, йӕ уарзт, уӕд ын хъуамӕ уа уыцы фадат. Чидӕр ӕй фысгӕ кӕны. Ну, ныхӕстӕ дӕр мӕхӕдӕг фыссын, ӕз зӕгъын. Уый тыххӕй нӕ журы мӕ Ирыстоны поэттӕ нӕй, фӕлӕ мӕнӕн мӕ мелодия куы рсӕы, уӕд ӕмӕ вӕмбӕды иу ныхасы вӕмбӕды. Сӕуыл усдзар, сӕуыл сӕуджен йӕ мидис. Мӕ стӕй афтӕ куыддӕрты мӕ дарддӕр баззад вӕййы хъуыдымӕ. Гармонияйы сбадын байдайӕд ныхӕстӕ. Ну, конечно, Людайы ныхӕстыл дӕр мын ис зарджытӕ, стӕй Исидоры Козаты ис. Фӕлӕ мӕ зарджытӕ дӕр куы рсӕнч, уӕд сын сайд вӕмбӕды. Ӕз зонын, сӕрхъуамӕ зӕгъон. Мӕ уый тыххӕй афтӕ рауайын байдайы. Дарддӕр рахизӕм мӕнӕ Бонвӕронмӕ. Уырдыгӕй дӕр райдыдтой зонын адӕм. Ӕмсы рӕстӕг уыди мӕнӕ девятый класс, шестой скъолайы ахуыр кодтой Гога ӕмӕ Ӕхсар. Мӕ ӕз та ахуыр кодтон второй скъолайы. Мӕ уже байдтон цыдӕртӕ сӕгъдын нӕхӕдӕг цъусгай-цъусгай мӕ шестой скъолайы директор уыди, уӕд Гасситы Отар Харитонович рухсагад кӕми. Мӕ уый ӕмбӕрста, тынг интеллигентнӕ уыди, мӕ мӕччегӕн ӕвдта мӕ цыдӕртӕ фӕнды нӕ. Мӕ балхӕдта уым цыдӕр ахӕм. Аппаратура уӕд ницы уыди, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бон уыди мӕ дӕр баиу кӕнӕм звуктӕ ӕмӕ къолы къултӕ ӕмӕ ӕз та ахуыр кодтон второй школайы. Афтӕ бакодтой ӕмӕ мӕ десятый классӕй раст ӕмӕ иумӕ райдыдтам ахуыр кӕнын шестой школайӕн. Мӕ нын хӕм райдыдтой цъусгай-цъусгай нӕ репетицитӕ, музыкальный школа дӕр ахуыр кодтам, стӕй нотатӕ зыдтам. Зӕгъӕм ӕй, уыдис уыцы рӕстӕджы прогрессив рок дӕр, софт рок зӕгъӕм нӕ, фӕлӕ дӕуӕн дӕ зӕрдӕ фылдӕр хард рокмӕ ссыдис ӕвӕццӕгӕн. Ну, йӕ сӕрӕй мӕ фыццаг зарӕг уыди микрофоны Битлзты зарӕг «Облады, облада». Ӕцӕг зарӕг. Маккартнийы зарӕг у. Эр мӕ фӕндыди афтӕ мӕ иронау дӕр куыд ремикс саразын. Ма йӕ сфидыдтаид куыддӕр, ӕвӕццӕгӕн. Куыд эден род саккогын кӕнӕ, куыд фыццаг зарӕгӕн афтӕ. Хсаримӕ куыст баиу стӕм. Агуырдтам гитарист. Ӕз мӕхӕдӕг гитарӕ сагътон ӕд ритм гитарӕйы. Фӕлӕ нӕ хъуыди ахӕм адӕймаг кӕсы мӕнӕ рог сӕмӕй сӕгъда натурально Цхинвалы ахӕм эдуди ныхас цыди мӕ дам, деттӕ дам, площадыл иу лӕппу сӕры мӕ дам, бахудти йӕ футбол хъазынмӕ, уый та дам акъошка ӕгас мӕ дам гитарайыл фу кӕны. Мӕ ӕмбӕрстыстӕм хатгӕ, базонгӕ стӕм, баиу стӕм. Мӕ хеуӕд райдыдта ӕвзӕрын идеологийӕ Бонвӕрон. Бонвӕрон уый ансамбль нӕу. Ну, ансамбль уыди, фӕлӕ Урге райгуырди Ирыстоны идеологийӕ, кӕсийыл схъомыл сты иу цалдӕр фӕлтӕры. Мӕ схонӕм афтӕ. Бонвӕронӕй райгуырди ирон рок. Ныхас дӕр зынӕй. Ис у иу дӕр зонджы уырыссаг рокыл, фӕсарӕн рокыл, фӕлӕ ирон рокыл нӕ ныхас никуы зыди. Ирон рок. Ирон рок адӕмон мелодийы мидӕг баст райгуырди Бонвӕрон. Ну, ныхас дӕр нӕй. Нӕдӕр Зӕгъӕджы хъӕуы уыди ахӕм музыка, нӕдӕр Гуырдзыстоны уыди ахӕм музыка. Нӕ информационный поддержка уыди хорз уыд ӕмӕ иу сыхаг нын уыди. Ӕйтхӕй уыди форстом ӕмӕ уыцы рӕстӕджы кӕм хъуамӕ сдзырдтаис пластинкӕ? Никуы уыди. Мӕ информационный поддержка нын уыди тынг нӕ фарсмӕ сӕрды еум Тигмузо Вадик. Мӕ йӕ тетя сӕрди Лондоны. Мӕ нал рвыста алы ӕртӕмӕй чидӕриддӕр-иу нӕуӕг рацыди фирменни. Мӕ мыди дзӕбӕх Эстония проигрыватель стыр колонкатимӕ. Мӕ куыддӕриддӕр сыдӕфтӕй нӕм фӕзырдта, уже зыдта, что мах ӕмбарӕм скъуыдта. Мӕ сбадтыстӕм мӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты Чикаго, Кровь, пот и слезы, Deep Purple, Led Zeppelin, опера Иисус Христос, ма афтӕ дарддӕр ма Джетро Талтӕ ма чидӕриддӕр. Джаз-рок, хард-рок ма иу дӕр иумӕ. Стӕй куыд фенын кодта 9 сентября 1971 года нӕ фыццаг концерт уыди паркы. Уже афишӕимӕ мӕнӕ мах дӕр цыппарӕй систам, мӕнӕ Питерстӕ куыд. Уӕдӕ ди Бонвӕрон ӕви Бонвӕрнон? Нӕ, Бонвӕрон. Бонвӕрон. Бонвӕрон алхатт дӕр ди Бонвӕрон. Уый тыххӕй мӕ куы райдыдтам сӕгъдын, уӕд ӕз мӕ фыды бафарстон, цы схонӕм ансамбль. Мӕ сразу загъта, Бонвӕрон дам ӕй схонут. Бонвӕрнон нӕ загъта, Бонвӕрон. Мӕ Бонвӕрон уыдыстӕм иу цалдӕр азы мӕ стӕй уже с государственный куы радтой, уӕд значит, нӕ литературӕйы кусджытӕ бараст кодтой Бонвӕрнон дам хъӕуы. Мӕ мах та загътам, уыцы иу дамгъӕйӕ йӕ нӕ сӕфы. Бонвӕрон дӕр у, Бонвӕрнон дӕр у. Бонвӕроны уӕды хистӕртӕ куыд ходжы, мӕнӕ хорз рӕстӕг домна, хорз рӕстӕг. Рӕстӕг рӕзти бирӕ. 40 азы сӕуы коллективыл. 200 азӕй фылдӕр, нӕ? Дӕ хуыз мын нӕ зӕгъджы. Дӕ хуыз хорз у. Бузныг. Уый фӕстӕ афтӕ нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ Бонвӕроны пырхи. Зӕгъӕн нӕй. Дӕхӕдӕг куыд загътай, уый уыди идеология. Уымӕй сӕвзӕрдысты ды цӕмӕнӕй хуыздӕр озужы сӕ коллективты кой, мӕ сын афтӕ Бонвӕронӕй сӕ коллективтӕ сырӕзти, уыдон кой ма ракӕн. Ну, се ппӕты стыр фӕд дӕр ныуагъта «Мемориал». Уый уже паддзахадон ансамбль куы систӕми фӕстӕ нӕ хъуыддӕгтӕ цъус нӕ тормоз сты, ӕндӕр цыдӕртӕ нӕ домдтой. Мӕ ахӕм тупикгонд уыди. Мӕ уӕд Ӕхсар сфӕнд кодта мӕ ахицӕни, мӕ сарӕзта «Мемориал». Мӕ уый уыди достойным продолжением Бонвӕрона, даже, может быть, тынгдӕр йӕ рӕстӕджы уже. Фӕлӕ чи зарыди, тынг зарӕггӕнӕг уыди Саша Медведский. Уый стӕй фӕхъуыди, мӕ «Мемориал» дӕр ӕуыл фӕси, так можно сказать. Абоны бон ма Ӕлборты Вало дӕр мӕ Пухаты Нодар дӕр, Темо дӕр сӕгъдӕнч, ӕмӕ сӕм цалдӕр ӕвзонг лӕппу дзы искӕй сын ӕххуыс кӕнӕн чи у. Ӕмӕ нын Пиковы дома уыдис ахӕм къорд дӕр. Уый фӕстӕ фӕзынди уже мӕнӕ Бонвӕрон дӕр практически ӕз растдӕн нал куыстон уый тыххӕй мӕ. Вероникӕ зардыстӕм ирон народный зарӕг Рогуе Варвутка, уым дӕр фыстам ирон адӕмон зарӕг. Стӕй зарӕг программӕ Deep Purple зарӕг, мӕн фыстам песня английских коммунистов, песня английских шахтеров, песня американских рабочих. Ӕндӕр гӕнӕджы нӕ уыди тыххӕй мӕ кӕнӕ где-то раст нӕ уыди. Мӕ афтӕ фыстам программӕйы, мӕ комиссия куы рбадти, уӕд уӕд кодтой, о, хорз, уыдон може. Мен вачайны взог нӕ зыдтой. Стӕй кӕсӕй зыдтой, куы smoke on the water. Афтӕ, ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыди. Стӕй Тбилисмӕ ныццыдыстӕм, алы аз дӕр уыди комиссия. Раз хицауады ансамбль уыдыстӕм, паддзахадон ӕд хъуамӕ чи уыдысты министртӕ культурӕ, хъуамӕ байхъусой мӕ зӕгъой, куыд у хабар, ис нын гӕнӕн зарын или нӕ, алы аз нын нӕ программӕ хъуыстӕмӕ. Фӕстаг азты мах, значит, Гога Гуры гастрольтӕ уыдысты Москвайы цирк. Ӕмӕ иу лӕппуджы сагъта, значит, клавиштыл. Гога уый зӕгъӕм, Гуычмӕзты Георги. Уыди Бонвӕронӕн йӕ къухдариуӕггӕнӕг Гога уыди, махмӕ технически нӕ фӕкодта инструмент, нӕ нын фӕкодта. Ну, и тыххӕй мӕ иунӕгӕй уже прогресс нӕ уыди, мӕ звучание хъуыди ӕндӕр цыдӕртӕ японский, Роланд дӕр цыдӕртӕ Ямаха. Уый уже 80 азты. Ой, 80 азты мӕ. Мӕ Гуры случайно фехъуыста. Мӕ ӕркодта Чъребамӕ. Уый уыди Саша Белый. Мӕ уый разыди Бонвӕронӕй усылӕг. Мах ӕркодтам, мӕ 3 азы немӕ фӕкуыста. Мӕн уыди йӕхи инструмент, Роланд уже, мӕ нӕ звучание дӕр, мӕ нӕ музыка дӕр. Цъус Бонвӕронӕй урокӕй ахызтыстӕм, фӕлӕ в общем йӕ качество фӕфылдӕр и, фӕхуыздӕр и. Мӕнӕ уже мӕ Ирыстон, Тимуры зарӕг кодтам, мӕ зарджытӕ дӕр уже сӕ формӕ уыди хуыздӕр. Мӕ Тбилисы комиссия бады, мӕ нӕм хъусы, мӕ куы фӕсиад афтӕ: «Вы хорошо сыграли, но это под фонограмму было». Под фонограмму. Уӕд. Нӕ сӕ бауырныдта, что южные осетины могут на таком уровне выдавать музыку вообще. Уыди куыд мӕнӕ пластинка ахӕм. Раргом нын кӕнын, ӕвзонг адӕм нӕм кӕсын байдайынц, мӕ уыдон не мбарынц, цы уыдис Цхинвал уӕды советон дуджы 70-ӕм азты, мӕнӕ ды ӕвзонг. Ӕз ӕвзонг мӕ хъуыды кӕнын, Чъреба сӕрдыгон изӕр, Къостайы памятникыл бадӕм, уӕд уыди Кубинский ром, значит, ускай афтӕ ӕлзагӕй алцыдӕр цъӕх. Мӕ Чъребайӕн уыдис йӕхи тӕфдӕрӕй не схонджынӕ, йӕхи хъайлайӕн уыди, мӕ уый афтӕ нуӕртты ахызти. Сабырдзинад, адӕм интеллигент, кӕрӕдзи мбаргӕ, кӕрӕдзи уарзгӕ, фӕйлауын чӕум театры фӕзы хистӕртӕ, уӕздан хистӕртӕ. Фӕсивӕд дӕр уыди тынг. Чъребайы къӕрных никуы уыди. Чъребайы убийствотӕ уыдысты редкость. Мӕ исчи куы хыл кодта, уӕд ӕнӕхъӕн горӕт зыдта, мӕ ӕрцыдысты дӕлӕ Дубовиросы ӕмӕ йӕм кӕрӕдзи ныххостой, мӕ чи рамбылдта, иу стӕй фынг сӕвӕрдтой. Фынг-иу сӕвӕрдтой, мӕ алчидӕр зыдта, мӕнӕ ай афтӕ у, фӕлӕ ам ис ӕфсымӕрдзинад мӕ ис лӕгдзинад. Ӕвӕджи уыди, тынг хъарм горӕт уыди, мӕ мах ӕй ходтам ирон Париж. Ирон Париж. Тыххӕй ма аивад адӕм уыди бирӕ, фысджытӕ дзы уыди бирӕ, наукӕйы адӕм дзы уыди бирӕ, адӕм уыдысты иуылдӕр образованныйтӕ. Кӕмтӕ сыгъдӕг рӕстӕг уыди. Ӕмбарындзинад, ӕгъдау ӕмӕ ӕфсымӕрдзинады тыххӕй дын зӕгъон, хъыгагӕн, уыцы историйы баззадысты мӕ кӕмӕдӕртӕ хъуыдыты баззадысты, фӕлӕ ӕрцыдысты уӕззау рӕстӕджытӕ. Хъыгагӕн. Куыд ыл ӕмбӕлдыстут разонын уыцы рӕстӕджытӕ? Мӕнӕ ныр, зӕгъӕм ӕй, ды сӕрдтӕ советон дуджы, нырма ома хорз алцыдӕр. Стӕй куыддӕр рӕстӕг афтӕ фӕивта мӕ мӕнӕ къӕвдайы фӕстӕ уаллонтӕ куыд ӕрбырой зӕххӕй, афтӕ алы ӕвзӕрдзинадмӕ наккагдзинад райдыдта бырын. Канд ма нӕм ӕддейӕ нӕ хызтысты, фӕлӕ ма мидӕггаг ӕвзӕрдзинӕдтӕ райдыдтой бырын. Уӕззау рӕстӕг куы сӕмбӕлы, уӕд адӕймагӕн йӕ нуӕртты цы гентӕ бадынц, уыдон райдайынц кусын. Фыццаг райдайынц кусын тохыл, знагы ныхмӕ. Ирон лӕг афтӕ у, тӕрсгӕ ницӕмӕй кӕны, уый. Нӕхицӕн сӕрдыстӕм, сабыр алчидӕр уыди, хорзмӕ ничи хъуыды кодта, уымӕ. Стӕй же знаг бырсын куы байдыдта мӕ туг куы ныккалди, уӕд алчидӕр мидӕгӕй сӕ нуӕрттӕ ӕмӕ сӕ уӕхсчытӕ сраст кодтой. Мӕ слӕууыдысты знагы ныхмӕ. Мӕ усы змӕстдзинады алчидӕр разынын байдайы. Тох чи кӕны тохы тыххӕй, мӕ тох чи кӕны йӕхи тыххӕй. Кӕмӕндӕр хӕст у сӕрибар уд, кӕмӕндӕр та у йӕхицӕн дӕр пайдатӕ исы. Мӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, змӕст куы вӕййын байдайӕд дӕхи загъдау, иу дӕр стӕнч, хорз дӕр мӕ ӕвзӕр дӕр. Мӕ усы фӕсивӕд, усы лӕппутӕ. Сы зӕрдӕйӕ мӕ сы нуарӕй тох кодтой, ууыл куыннӕ хъуамӕ дзурай, мӕ уый куыннӕ хъуамӕ равдисай дӕ аивады, кӕд дӕхӕдӕг дӕр уыцы тохы мидӕг дӕ. Йӕ мидӕг бадыс, йе уӕлазынмӕ кӕсыс, нӕ рухстӕй, нӕ дун, алчидӕр йӕ зоны, куыд уыдис. Мӕ ирон адӕм шы бавзӕрстой мӕ, сӕ фӕтых сты хеуӕд, стӕ мидӕг. Уый у тынг хъайтарджын. Мӕ сӕ фылдӕр нӕ фесӕфтой уыцы апп, ирон лӕг апп, ирон адӕймаг апп. Тӕригъӕд дӕр зонынц, фӕлӕ куы хъӕуы, уӕд карздзинад дӕр зонынц мӕ хъайтардзинад дӕр зонынц. Ныр нӕуӕдзӕм азты астӕумӕ дӕхи расайдтай Ирыстоны Сӕгат хаймӕ, уымӕн ӕмӕ уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ Хуссары зын сӕрд уыдис, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, куыд ды куыд аивады кусӕг, афтӕ джы ӕвӕццӕгӕн размӕ куыд рӕзыдаис, уый нӕ уыдаид. Техникон уавӕртӕ джы нӕ уыди, техникон. Рухсы кӕд бон 2 сахаты уыди. Электронный музыкӕимӕ баст стӕм, цӕмӕй нӕ эттӕ ссӕгъдой тыххӕй хъуамӕ баиу кӕной рухсмӕ. Хъуыдытӕ уыди бирӕ, фӕлӕ сын мадзал нӕ уыди, цӕмӕй сӕ адӕймаг сараза. Мӕ афтӕ рауади, мӕ хистӕр ӕфсымӕр Ӕмсӕры рагӕй мӕм фӕдзырдта, кӕд дам гӕнӕн ис, уӕд дам ракӕн, науӕд мӕ нӕ фыд ардӕм, мӕ дам. Мӕ уӕд йӕ тӕккӕ сахар уыди, мӕнӕ, уырыссӕгтӕ ма не рбахызтысты, мӕ сӕрды куы ныккалдтой. 93-й. 92-й. Мӕ сӕ ракодтон, мӕ ам фесты иу къуыри, стӕй мӕ фыд афтӕ. Мӕ бон нӕ уым. Ӕз дам сӕн мӕ хӕдзармӕ. Ен дам чи зоны баззайӕт мӕ систам. Мӕ мадимӕ фӕстӕмӕ ацыдысты. Мах уже уӕд ам стӕр Гога гыццыл раздӕр рӕзти мӕ стӕр бынӕттӕ бацӕттӕ кодта. Гыццыл кусӕн кӕмдӕр нӕ бон уыди мӕ аивады дӕр хъуыды кӕнын. Афтӕмӕй ӕрхастам Цӕгат Ирыстонмӕ нӕуӕг направлени музыкӕйы. Уӕдмӕ ам Нӕуӕг направлени кӕсы 20 азы Хуссар Ирыстоны уыдис. Ам уӕддӕр иронау кӕд зарыдысты, уӕд мӕнӕ Мӕргъиты хотӕ, чидӕртӕ, балалайка, фӕндыр. Иронау. Мах куы райдыдтам зарын, уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн дӕр сӕ цыдӕр схъазыди, нӕхи фсымӕртӕ сты мӕ. Ерын тынг бирӕ, бирӕ фылдӕр, бирӕ фылдӕр. Ус хабар ам у хуыздӕр уый тыххӕй ӕмӕ сӕ кафт мӕ фӕндыры сагъд ахуыр кӕнынц. То есть сӕ системӕ нӕ фехӕлди. Чъребайы та раздӕр уыди алы скъолайы ӕмӕ алы ПТУ-йы ансамбль, эстрадный, алы, почти. Стейджы уыди кружоктӕ, гитаратӕм цыдысты, барабантӕм. Уыди сын фадат. Ӕртыккӕгӕм скъола ахуыр кодтон, мӕн ӕмӕ чысылӕй дӕр хъуыды кӕнын, уыдис махмӕ дӕр уыцы коллективтӕ, нӕхи ансамбль дӕр нӕм уыди гӕрзтӕмӕй. Ӕмӕ абоны бон ныр дӕ Ирыстоны эстрадӕ, рокы Ирыстоны сценӕн ветерантӕн раджы у зӕгъын нӕ, фӕлӕ дзӕвгарджы дӕ. Дӕ цурты бирӕ фӕлтӕр ссыдис сӕуы ӕмӕ мах бирӕ сӕуы. Фӕнды мӕ фылдӕр, фылдӕр. Афтӕ абон уӕлдайдӕр дӕ хъус кӕм ӕрдарай Ирыстоны эстрадӕйы ахӕм дыууӕртӕдон дӕ бон зӕгъын у, кӕд уыйас сты. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ Ирыстоны канд Хуссармӕ сӕгатты нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕ эстрада суӕвӕри дӕумӕ гӕсгӕ ӕмӕ аивад нӕхъӕнӕй райсгӕ. Ну, зын зӕгъӕн у, уый тыххӕй мӕ иуӕй куы кӕсӕм, уӕд Ирыстоны аивад ис. Ис, кӕй зӕгъын. Мӕнӕ ирон радио баиу кӕнӕм, зарынч, кафынч, алчидӕр у хорз. Фӕлӕ иннӕмӕ дӕргӕ иуылдӕр сты иу фӕндагыл баст афтӕ. Мӕ гармония та у бирӕ зинаг. Иу лӕзӕг ацал кӕнджын ӕмӕ бирӕ кой уӕдта зынтӕй. Гармонияйы хъуамӕ алчидӕр уа. Иу направление, иннӕ направление. Ерын урокӕн ам нӕй код, вообще дӕр нӕй. Куы кӕсӕм, чырыстӕггӕ уӕззау урок мӕнӕ нӕхи Тедеты лӕппу. Ис, фӕлӕ сын код нӕй. Журын хъусынмӕ, ахастынмӕ. Мӕнӕ внимание кӕй фӕхонынц. Зӕгъгӕ дӕр хъуамӕ кӕной кӕмдӕр радио, телевизоры, ахӕмтӕ ис, цыдӕртӕ аразынц. Нӕй сӕм ӕркаст. Стӕй иннӕ направлениетӕ дӕр сты ӕлхъывд. Хъӕуы развитие, кӕй фӕхонынц эстрадӕйӕн. Ис чи дзӕбӕх рӕсугъд зарджытӕ алчидӕр фӕлӕ сты однобокость. Прогрессияджы. Прогрессияджы нӕй. Сыгъдӕг эстрада кӕй схонӕм, ахӕм ис цъус. Мӕнӕ там лӕппу. Попса нӕ, фӕлӕ эстрада. Эстрада. Попса дӕр иуӕй зӕгъӕм. Попсаджы бирӕ уыди нӕ рӕстӕджы. Пысылмон музыка бынтондӕр бацахста бӕстӕм. Мӕ уым дӕр. Мӕ уый се ӕххуыс у, уый у ӕххуыс уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕркаст сӕм ис, мӕ сын ис сӕ ӕххуыс. Ӕмӕ сын сӕ музыка аразынч мӕнӕ абоны уавӕртӕ сты домынч ахӕм уровеньыл. Махӕн та нӕ бон нӕу, мӕнӕ бодӕм подвӕлтты мӕ нӕхи тыххӕй нӕ оборудование дӕр нӕ бӕззы. Уӕддӕр чидӕртӕ аразӕм, фӕлӕ уый у тенденция мӕнӕ сӕ бон у мӕнӕ сыхгӕнын. Уже адӕм хъусынч уыдонмӕ. Ӕмӕ нӕ зарӕггӕнджытӕ дӕр бирӕтӕ уыдоны зӕлтӕ исынч. Исынч, уый тыххӕй мӕ ӕндӕр ницы фехъуыстой. Кӕд ма ӕвзаг ирон вӕййы ӕмӕ уӕм ирон музыка нал хъусын? Эчи нӕй ирон номер. Нӕйджи. Мӕ адӕм уыдонмӕ куы хъусой, фесӕфджысты дух куы нӕ уа, удджы куы нӕ уа зарӕгимӕ куы нӕ ӕмбарай, уддзинад. Дӕхи ӕмӕ фӕлӕ уымӕй дӕр тӕрсы. Ерын фылдӕр сӕхи тылынч, мӕ ӕви хъыгагӕн ӕви у ахӕм музыкӕмӕ хъусынч. Фӕлӕ уымӕн йӕ хос у куы нӕ йӕ дӕттай хъусӕгмӕ, мӕнӕ куы нӕ ӕвдисай, уӕд шы хъусы уымӕ хъусджын. Кӕзӕн хъӕуы. Стӕй афтӕ куы зӕгъӕм, адӕм Ирыстоны асты сӕрынмӕ мӕ хъусы дарын иугӕйттӕ министры кӕстӕ фӕнды мӕ адӕмӕн сӕхи дӕр фӕнда, ома хуымӕтӕджы музыкӕимӕ баст нӕу, хуымӕтӕджы адӕймаг уӕртӕ шоферӕй кусы кӕнӕ то искӕндӕр заводы кусы, йӕхӕдӕг уа музыкалон рӕза, ӕз ахӕмтӕ бирӕтӕ нӕ зонын. Ис ын шансоны цагъды Валты притопа три прихлопа куыдӕй фӕхонӕн бадис, сӕттӕ, все. Ауыл розы у. Оче каналам дӕр сӕхӕдӕг Хъомыл кӕнын хъӕуы хъусӕгы. Хъомыл кӕнын. Цӕмӕй хъомыл кӕна, уый тыххӕй дын хъуамӕ уа, мӕнӕ эфир кӕй фӕхонынц. Иу ахӕм фарста мӕм ис. Вадим, дӕ зӕрды ис ахӕм хабар, ахӕм уавӕр, тынг цӕуыл фӕсмон кӕныс? Ис, кӕм нӕй. Алы адӕймагӕн дӕр ис ахӕм хабар. Уый гӕнӕн нӕй мӕ дӕ йӕ зӕрды махӕн фӕсмон кӕна. Ӕз фӕсмон кӕнын рӕстӕгыл. Кӕм мӕ бон уыди фылдӕр саразынмӕ, кӕмӕндӕр фылдӕр зӕрдӕ раттын, кӕуылдӕр фылдӕр аузӕн кӕнын. Шорт шӕуы. Ахӕм зарӕг дӕр мын ис. Шорт шӕуы мӕ мӕ хӕссы, мӕ тагъд шӕуы, мӕ тӕхы. Мӕстӕй куы рымысыс алкӕй дӕр, дӕ фӕнды фӕстӕмӕ разилын, ӕмӕ йын фӕхӕссай. Фӕлӕ хъыгагӕн, адӕймаг куыд рӕзы, афтӕ фылдӕр ӕмбары. Мӕн раздӕхӕн нӕй. Фӕлӕ кӕй ӕмбарыс, уый дын уже дӕтты сӕрды мидӕг ус фадатмӕ. Дарддӕр цы рӕстӕг цӕуы, уымӕй спайда кӕн. Ӕцӕгӕн адӕймагӕн йӕ арӕзт афтӕ у, ӕвзонг куы вӕййы, уӕд ӕй нӕ хаты. Уый тыххӕй ма алчидӕр у йӕ къух. Йӕ разы бӕстӕ ӕнӕхъӕн дунемӕ зоны, что йыл атыхсин ӕмӕ дӕуджын, фӕлӕ стӕй йӕхи коррективӕтӕ бахӕссынмӕ. Хъыгагӕн, афтӕ у, фӕлӕ. Мӕн фӕнды гыццыл фӕстӕмӕ раздӕхон, ӕз дӕр баивон. Дӕ у дӕуӕн ирон ӕгъдау, ирондзинад ӕмӕ абон ӕвзӕр ӕгъдау ӕмӕ ирондзинад нӕ бӕсты цы уавӕры ис? Ирондзинад баст у гъдауимӕ. Раздӕр уыди афтӕ. Гыццылӕй дӕ хъомыл кодтой, мӕ дын дӕттой нысӕнттӕ. Хистӕры уарз, кӕстӕрӕн бар, фыдми ма кӕ. Уарз дӕ бӕстӕ, у гъдауджын, хъаруджын, намысджын мӕ кадджын. Ӕндӕр низ. Хӕусы уасинтыл рӕзтысты, мах фыдӕлтӕ ахуыр кодтой ирон журнал ӕмӕ ирон лӕг. Абон ахуыргӕнӕг нӕй, скъола нӕй, стӕй хӕст. Фӕсивӕд автоматимӕ разибарис кодта мӕ агуырдта, чи йӕ хъыгдары, стӕй та агуырдта, кӕй бахъыгдара адӕм. Мӕ уыцы фӕлтӕртӕ ерӕнджы баззади вакуум. Урге ам та тох мӕхъӕлимӕ, ам дӕр афтӕ. Ам цъус уӕддӕр ничондӕр скодта, уый тыххӕй мӕ ахуыр цыди, информационный телевизор куыста, газет уыди мӕ уӕддӕр движение, уым та уыди вакуум. Диссаджы уыди. Нӕ къамбӕстӕн уыдыстӕм аххосджын мах. Нӕ хъӕн дунейӕн. Мах ӕй зонӕм, что аххосджын не стӕм. Мах зыдтам. Фӕлӕ уыдон. Дунейӕн сӕ бар сӕхи. Хуыцау ӕй зоны, чи у аххосджын мӕ чи нӕ. Мӕ уымӕн и йӕхи методтӕ. Ныр хъуамӕ нӕг фӕлтӕр райдайа рӕзын. Мӕ хъуамӕ фӕзыной хистӕртӕ, фӕзына скъола, фӕзына алчидӕр. Ирын махӕн нӕ бон цы у, уый зарӕм, зарӕгылӕй фӕнды нӕ афтӕ бауазӕм. Мӕ сӕвзен, уый тыххӕй мӕ зӕрдӕ алхатт дӕр у гом. Хорздзинадӕн зӕрдӕ у гом, цы фӕнды ма уай, ӕвзӕр, хорз, растӕй куы зӕгъай уыцы ныхас, уӕд ӕй райсджын зӕрдӕ. Мӕ куы райса зӕрдӕ, уӕд уже сӕрмӕ дӕр ссӕвзин, мӕ лӕг радӕзы хъуыды кӕнын. Хъуамӕ ма, ӕвӕццӕгӕн, сӕрд ӕрмӕст уымӕй нӕу зӕрмӕ. Сӕрд у зӕрдӕйӕ дӕр, мӕ сӕрӕй дӕр. Мӕ Вадим, ӕмӕ фӕстаг арфӕ зӕрдӕйӕ. Зӕрдӕйӕ цы раарфӕ кӕнис дӕ аивадуарзджытӕн, нӕ ирон адӕмӕн, афтӕ нӕ каналы уылты? Нӕ каналӕн стыр бузныг иудзинад, иудзинад мӕ иу хатт ма иудзинад. Арфӕ та ахӕм арфӕ у. Фыццагдӕр ут зӕрдӕйӕ рӕсугъд, уарзут кӕрӕдзи ӕмӕ ирон адӕмы ном хӕссут хъаруджынӕй. Ӕз уӕ уарзын, мӕ уарзынӕн алыхатт дӕр мӕ зарджытӕ сымахӕн алкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг дын, стыр бузныг дын, Вадим. Ӕмӕ нын Къостайы фӕзӕхстам. Сӕйут ӕфсымӕртау радтам нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Иры лӕппутӕ. Стыр бузныг дын. Абон уыдыстӕм нӕ алӕвӕрд уыди уазӕгуаты Джыккайты Ӕхсары студийы, нӕ маэстройы. Мӕн асагӕцъыл уавӕрты, фӕлӕ адджын хъӕр ныхас нын рацыдис нӕ уарзон артист Харебаты Вадимимӕ. Простонародье нӕхи бузук. Стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ немӕ кӕй аныхас кодтай. Ӕвиадыл абон алӕвӕрд ӕз уын зӕгъын хӕрзбон, уый мӕ уыдыстӕм Харебаты Вадим ӕмӕ Скарсанты Гурам, зӕгъын уын ӕмбӕлджыстӕм та.